মোৰ বিদেশ ভ্ৰমণৰ স্মৃতি bangso kitap pini Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai Tuliram Ronghang ahin pen ingpu ponlo. Kali neli ketok akitap lo. Laso kitap pen an neli non pak sirkep pak kep bak neli kitap tok pon-iklo. Lapen laso kitap abangke isi bilingual pusi pulo. English lapen Assamese. La kadokave readers atum aphanta isi convenience aphansi hini a-language ta ladak thap pon thotlo. Pen laso kitap ador abangke 500. Lapen laso kitap kepring ke Guwahati si print damlo. Lapen laso kitap jasemet ketok pon alamthe abang lapu helo. Neli country kep bak foreign damlo. Puvoiphit sitame Karbi Anglong angbong la foreign kejui dam hadak pen kelong experience lason madu Karbi ta tokte pinang akitap ke. Lasi neli matha ateng ke neli bangsi first lo. Lapen laso kitap along neli foreign country along neli kopilo experience kelong, laso experience ke-share ji aphansi neli laso kitap ketok. Lapen foreign country along neli thekdam longlo, ladak country tin ta currency kaprek kaprek. Currency pima lapen driving side. Ilitum India ke driving side ke right side, seta kedam nang ke arni, na. Seta Vietnam ke la, just opposite. Gari driving side ke left si do, lapen tovar along abangke right side si dam nang. Dubai ta lason thotlo. Seta Southeast Asian country an ke maximum ke ilitum India ason. Lasi non Southeast Asian country an ke neli kedamsi ke-onglo, kedamde ke jasemet ke China lapen South Korea damde langde. Si lahai country along a-country tin sitame currency kaprek, driving side ta kaprek, lapen haladak kecho he, food cuisine, food item anuttin si kecho kaprek kaprek. Japanese atum abangke birik choche. Birik aning dokde lapen mosola aning dokde lapen sini aning dokde. Jo lasonsi a-country tin ta kecho ta kaprek kaprek. Lapen a-population ta kaprek kaprek. Lapen a-culture ta kaprek kaprek. Lahai kadokave experience pangruisi neli laso kitap tok. Lasi laso kitap porhilo pulotangte rat atum asap bak ke knowledge longji ma pusi neli matha. Lasi neli bangso kitap ketok pon kepaklang pon alamthe ke lahai. Tapi sir, labangso kitap ketok dihin amo kepadam nangli jongjung pen ma mate neli mane jongjung pen. Ama dihin ahin kom re masi neli pak ingkoi bak si print lo. Mo aphi nanglitum ta nangcherapdun pulotangte kitap aphai pabat pak pharo isi, pak pharo hini, pak suri isi bak print pon neli. Nangsi laso kitap long bosa. Laso kitap hala Roy Bakery opposite hai, Matri Bookstore pu along ladak longji. Acha, sir, ante non limit atum ke kedam, kaprek kaprek dopiklo kedam, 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 kedam dopiklo. Oh. Ta la non nangli ason abang ke de, ason kedam pen ason kitap tok ponji ma matha kami ta sir. Non limit ke aphan nangli nang kopilo ke. De alanglitum ta foreign det kali, foreign ke kedam ke kadokave aphan ke joike alam kali. Seta India angbong sitame hadi, kaprek kaprek adim juidam pulotangte laso experience rat aphan share nangji. Pulotangte kaprek atum ta knowledge longdun ma, kedam thekthe dun ma atum ta. Lasi neli pu-ikji, choningriji, je nonghok kejuidam atum anta amethang knowledge share nangpo. এই কিতাপখন লিখিবলৈ আপুনি এইটো ভাবিলে কেনেকৈ? মই কাৰ্বি আংলঙত প্ৰথমবাৰ যিহেতু। মই এতিয়ালৈকে প্ৰায় 10টা কাণ্ট্ৰি মই ঘূৰিলোঁ, কিন্তু কাৰ্বি আংলঙত কোনো এজন মানুহেই, কোনো এজন লেখকে এই ভ্ৰমণ কাহিনীৰ ওপৰত কিতাপ লিখা নাই। ফৰেইনত যোৱা মানুহতো বহুত আছে কাৰ্বি আংলঙত, আমি হিচাপ কৰি উলিয়াব নোৱাৰোঁ।